Baiklah. Dalam buku teks awak dah sedia dengan buku teks kan? Okey. Dalam buku teks awak, muka surat 66, awak akan dapat lihat tajuk yang akan kita belajar hari ini, dan ada beberapa kepingan gambar yang disediakan di dalam muka surat 66 tadi. Okey. Antaranya ada gambar gunung berapi, ada gambar gerhana matahari, ada gambar aurora, dan ada gambar galaksi. Ya, ini sebenarnya pameran keajaiban dunia. Ada 2 murid sedang menyaksikan pameran kat sekolah dia. Okey, seorang murid tanya kawan dia bercakap dengan kawan dia kata, subhanallah, hebatnya ciptaan Allah, ya, betapa hebatnya bijaksananya pencipta alam ini. Siapa pencipta alam ni? Tak lain tak bukan Allah, ya. Allah yang menciptakan alam ini. Okey. Ada info kat sudut kecil yang berwarna biru tu. Okey, dia menceritakan, dia bagi detail tentang aurora. Ya, aurora. Siapa tahu tentang aurora? Siapa nak tahu lebih lagi tentang aurora? Kat penerangan tu ada menunjukkan bahawa aurora tu adalah satu fenomena berupa cahaya terang yang kelihatan di langit pada malam hari. Ianya berbentuk jalur atau tirai yang biasa berwarna merah, hijau atau ungu. Aurora ni ustazah pun tak pernah tengok, kecuali lihat dalam YouTube, ya, lihat dalam video. Kecuali kalau kita pergi sendiri, kita ke kawasan utara dekat dengan kutub utara macam negara Norway, kita boleh tengoklah kat sana. Okey. Tapi hari ni Ustazah nak kongsi dengan awak. Ustazah ada petik satu video tentang fenomena aurora. Ya, apa dia aurora, macam mana warna dia, kita nak tengok. Sambil kita tengok, kita boleh melihat dan melihat kebesaran Allah, dan kita ucapkan subhanallah banyak-banyak dalam hati ke, sebut di lidah supaya orang lain dengar ke, lebih baik. Okey? Aurora merupakan fenomena alam yang berupa pancaran cahaya menyala-nyala pada lapisan ionosfer pada sebuah planet yang diakibatkan interaksi antara medan magnet yang ada pada sebuah planet dengan partikel yang dipancarkan oleh matahari. Di bumi sendiri, aurora terjadi pada bumi bagian utara dan selatan. Pada bumi bagian utara disebut dengan aurora borealis, dan pada bumi bagian selatan disebut dengan aurora australis. Aurora tidak selalu muncul pada sepanjang tahun, namun hanya muncul pada bulan-bulan tertentu, yaitu pada bulan September sampai Oktober dan Maret sampai April. Pernahkah Anda bertanya-tanya kenapa aurora bisa terjadi dan kenapa hanya pada bagian kutub bumi saja yang muncul? Untuk lebih jelasnya, mari kita simak video berikut ini, namun jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan info menarik lainnya, serta share video ini pada orang-orang terdekat kalian. Pertama, adanya tempat dengan medan magnetik yang tinggi pada suatu planet menjadi salah satu faktor terjadinya aurora. Pada bumi itu sendiri, medan magnetik yang tinggi terdapat pada bumi bagian kutub utara dan kutub selatan. Itu mengapa tidak akan terjadi aurora pada daerah khatulistiwa. Namun, jika itu terjadi pada daerah khatulistiwa, kemungkinan badai matahari yang besar sedang terjadi sehingga bisa memunculkan aurora. Kedua, terdapat angin matahari yang terdapat aliran bermuatan terpancar dari korona yang merupakan bagian terluar dari matahari. Angin matahari atau yang bisa disebut dengan angin surya ini terdapat proton yang terlepas karena ada bagian yang sangat panas pada matahari disebut dengan sunspot. Sunspot itu sendiri terbentuk karena adanya aliran konveksi yang berasal dari pusat matahari di mana tempat terjadinya reaksi termonuklir dan mengalir menuju bagian terluar matahari yang disebut dengan korona tadi. Ketiga,
Karena tingginya intensitas dari aliran konveksi tersebut, maka akan menyebabkan munculnya bagian lebih gelap dan bersuhu lebih dingin, sehingga pada bagian sekitar area gelap suhunya akan meningkat. Karena hal itu terus. Okey, kita baca pula erti Al-Alim. Ya. Al-Alim bererti Maha Mengetahui. Nama Allah Al-Alim bermaksud Allah Maha Mengetahui setiap sesuatu secara terperinci. Tiada sesuatu pun yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, lepas kita tengok video tadi, kita boleh faham, boleh fikir betapa manusia ni kecil, kerdil dan manusia sangat lemah. Dan kalau kita nak mengetahui sesuatu, kita perlu belajar. Kita sentiasa dalam keadaan perlu belajar. Kenapa? Kerana kita adalah manusia yang lemah. Ya, Allah ni maha bijaksana, maha mengetahui. Ya, okey. Kita tengok seterusnya. Tetapi manusia ni perlu belajar untuk membaca atau membaca untuk tahu sesuatu. Contohnya kita nak tahu tentang apa yang ada dalam tubuh badan kita sendiri. Ya, kita tak tahu apa yang ada dalam perut kita, apa yang ada dalam jantung kita. Ya, kita tak tahu. Macam mana kita nak tahu? Kita kena belajar. Okey. Macam awak sekarang. Awak sekarang sedang belajar dengan komputer, dengan internet, menggunakan komputer, menggunakan internet untuk apa? Untuk mendapat pengetahuan supaya menjadi apa? Menjadi bijak, menjadi pandai. Macam itulah. Okey, seterusnya. Baiklah, kita ke tajuk seterusnya, erti Al-Hakim. Ya. Al-Hakim bererti Allah Maha Bijaksana. Nama Allah Al-Hakim bermaksud Allah Maha Bijaksana mencipta dan mentadbir alam. Setiap ciptaannya mengandungi hikmah, faedah dan tujuan. Ya. Okey. Kita tengok seterusnya. Ni gambar ke cakrawala, ya. Allah ciptakan cakrawala ni dan dia tadbir dengan sendirinya tanpa dia belajar daripada punca lain, ya. Bersalahan dengan manusia, berlainan dengan manusia. Ilmu dan kebijaksanaan manusia terbatas, sedangkan ilmu dan kebijaksanaan Allah tidak pernah terbatas. Ya. Maha suci Allah yang menciptakan alam dan menciptakan manusia, ya, dari berbagai bangsa. Macam mana Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan di muka bumi, dan setiap yang ada di cakrawala, setiap yang ada di planet lain-lain dia punya isi kehidupannya di planet-planet lain, ya. Maha suci Allah, subhanallah, Allahu akbar. Baiklah, seterusnya kita lihat pula pada dalil naqli, iaitu dalil yang diperolehi daripada nas Al-Quran ataupun hadisnya. Dalil Al-Alim dan Al-Hakim ini ada disebut di dalam Al-Quran, surah An-Nisa ayat 26, ya. Kebetulan, ya, ini ayat 26, ya, bukan 29, yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim wallahu alimun hakim. Maksudnya sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Ya, kalau dalam buku teks awak boleh tengok pada muka surat 68, ya. Surah An-Nisa ayat 26. Ya. Ni Ustazah aku salah taip ni, bukan 29 ni, 26. Ya. Okey. Sesungguhnya Allah ni mengetahui, walaupun kalau kita kata kat dalam rahim mak kita, perut mak kita ada baby, tapi boleh kita tengok ke baby. Walaupun kita scan ke, kita lihat dengan kamera apa sekalipun, kita tak boleh nak lihat
tak boleh nak tahu secara detailnya kerana pengetahuan manusia terbatas. Walaupun kita kata kita tahu, kita ada kamera, kita boleh tengok dengan itu, dengan ini, pengetahuan manusia tetap terbatas, ya. Okey. Sebut tentang baby dalam rahim, Ustazah ada satu video yang Ustazah sedut daripada YouTube. Ustazah nak kongsi dengan awak, di mana seorang bayi yang berada di dalam rahim ibunya, macam mana dia daripada kecil boleh membesar, sedangkan dia hanya berada di dalam air di dalam perut ibunya. Betapa hebatnya kuasa Allah. Kita tengok video seterusnya, ya. Seterusnya, kita lihat pula kesan beriman dengan nama Allah Al-Alim dan Al-Hakim. Kesan beriman dengan Al-Alim dan Al-Hakim, yang pertama, mentaati perintah Allah dengan melipat gandakan amalan dan menjauhi maksiat. Yang kedua, kesan yang kedua, kita berusaha meningkatkan ilmu pengetahuan, belajar ilmu yang bermanfaat, tekun dan bersungguh-sungguh. Seterusnya, yang ketiga, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, menggunakan nikmat sebaik-baiknya dan memelihara alam sekitar. Kesan seterusnya, yang keempat, iaitu yang terakhir, kita hendaklah redha dengan ketentuan Allah, bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sabar dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu saja untuk tajuk Allah, nama Allah Al-Alim dan Al-Hakim. Okey, untuk pelajaran hari ini, Ustazah nak awak siapkan buku aktiviti, siapkan yang ke surat 65, 66 dan juga 67, ya. Buku aktiviti yang macam ni. Ini buku aktiviti Pendidikan Islam tahun 3. Okey. Siapkan yang muka surat 65. Yang ini boleh lihat, boleh rujuk dalam buku teks, ya. Awak boleh tiru dalam buku teks, boleh rujuk dalam buku teks.